Assalamualaikum, apa khabar semua? 3 hari bulan Februari 2024. Makin panas teman-teman perang ni Okey teman-teman, jangan lupa like dan share teman-teman like dan share. Yang mana belum subscribe teman-teman, jangan lupa. Saya cerita sedikit di Gaza lah. Al-Qassam Brigade di Khan Yunis target 6 tank dan bulldozer. Dan video menunjukkan Al-Qassam menembak askar Israel dengan sniper. Dan ini menunjukkan yang walau Israel berundur, tapi tentangan masih kuat lagi di Khan Yunis. Dan Israel berundur, tapi US Galan berkata, di Khan Yunis Israel dah neutralkan Hamas di sana. Tapi Hamas masih menunjukkan yang Khan Yunis, Hamas masih memberi tentangan. Dan semalam Brigade kelima yang saya ceritakan berundur, dan hari ini Brigade 35 Israel berundur daripada Gaza. Dan Brigade kelima Israel berundur dari Gaza dengan seperti mereka menang besar. Mereka menyambut pengunduran mereka. Tapi yang saya rasa lah, mereka bukan menyambut kerana mereka menang, kerana mereka terlepas dari mati di Gaza. Dan mereka lupa yang mereka akan dihantar ke neraka Lubnan border lepas ini. Dan neraka menunggu mereka di sana. Dan dengan perbincangan gencatan senjata Hamas dan Israel, wakil Hamas di Lubnan bukan wakil Hamas di Gaza, di Lubnan berkata nampak perbincangan ini nampak akan berjaya. Dan fikirkan teman-teman apa yang Hamas nak Jika nak gencatan senjata berjaya, maknanya Middle East, semua perang di Middle East berhenti. Ini bukan hanya perang di Gaza saja. Di Turki juga ada Hamas, ketua Hamas di sana, dia punya wakil-wakil dia. Turki di mana-mana ada. Dan Erdogan pernah memberi amaran kepada Israel, kalau ada serangan pada ahli Hamas di Turki, Turki akan ambil tindakan. Jadi Hamas tidak mementingkan diri sendiri. Untuk saya sekarang Israel lah yang kena mematuhi apa yang Hamas nakkan, iaitu Israel keluar Gaza dan juga perang di Middle East terhenti. Dan kata-kata Biden yang terakhir berkata yang akan menyerang kepentingan gerila-gerila Iran di Iraq dan Syria dan Lubnan minggu yang akan datang. Dan Iran berkata yang jangan sampai gerila-gerila ini menterbalikkan ekonomi dunia yang bergantung dengan minyak Middle East. Dan untuk saya, US tak ada masalah kalau apa yang Iran katakan terjadi, kerana US tak bergantung sangat dengan minyak untuk negara mereka. Tapi masalahnya yang bergantung dengan minyak dan gas Middle East adalah Europe, yang bergantung sangat minyak gas Middle East. Jadi jangan marah kalau kau tabur minyak dalam api di Middle East dan bukan air. Jadi rakyat Europe lah yang merasa merana. Dan kita cerita sedikit beberapa jam lepas tentang Yaman. Ini belum confirm, tapi dalam perbincangan yang Yaman akan dapat bantuan dari Rusia dan China dan Iraq. Ada perbincangan di Rusia. Tapi ini belum confirm lagi. Ini ada perbincangan di Rusia, dan Rusia tidak memilih bulu Sunni atau Syiah. Hanya mereka hendak membantu untuk menegakkan keadilan. Pembunuhan rakyat Gaza adalah jenayah. Dan ada perbincangan juga antara Iran dan Iraq untuk melumpuhkan pertahanan udara US di Middle East. Dan selepas ini gerila-gerila mereka boleh menyerang kepentingan US di Middle East. Ini adalah amaran oleh rakyat di Middle East. Anda boleh lihat kata-kata saya ini adalah bernas. Lihat saja yang kepentingan Rusia, China, kapal-kapal mereka tak diganggu gerila-gerila di Middle East. Hanya kepentingan US dan ally saja diganggu gerila-gerila Middle East. Dan gerila
gerila ini hanya mahu Israel berhenti serang Gaza. Jadi Rusia dan China tak salah membantu gerila-gerila ini. Dan maaf kalau saya katakan teman-teman, yang China bukan saja menyatukan Middle East dengan Sunni dan Syiah bersatu berdepan US, malah gerila-gerila di Middle East juga berfikir sudah masanya mereka menghalau US dari Middle East. Jadi sekarang dekat Middle East makin panas teman-teman. Lepas ni anda akan dengar berita saya, memang makin panas ya teman-teman. Apa yang terjadi sekarang, neocon tak dapat terima apa yang mereka hadapi. Kerana ada suara di US nak mereka keluar daripada Middle East, tapi neocon masih tak mau. Mereka masih nak berperang. Dan mereka pun sepatutnya tahu mereka kalah 2 tahun ini. Tapi mereka masih tak nak berganjak, masih nak berperang juga dekat Middle East. Jadi World War 3 sajalah kemungkinan berada di Middle East. Ini yang Biden dan neocon nak. Dan Rusia, China, pengaruh mereka makin kuat di seluruh dunia. Jadi tunggu dan lihat apa yang US ally akan lakukan. Untuk saya, mereka menang dengan propaganda di media massa. US ni menang propaganda di media massa. Tapi kalau dilihat dengan mata kasar, mereka kalah perang di mana-mana. Dan ini adalah berita tergempar. Kapal perang Ivanovich Rusia ditenggelamkan NATO di Black Sea. Kapal ini taklah seberapa besar, tapi kapal ini baru ditenggelamkan dan umur kapal ini pun 35 tahun. Ini adalah kerana kapal ini membawa senjata anti-misil. Anti-misil untuk menjaga jet-jet pejuang yang berada di udara yang berterbangan di Black Sea telah ditenggelamkan oleh yang berada di sana adalah kebanyakannya adalah drone NATO yang berlega di sana. Jadi kemungkinan ini adalah kerja NATO. Dan ini adalah NATO cuba lakukan untuk memberi muka kepada Zelensky lah. Kerana Zelensky perlukan duit sekarang. Jadi mereka perlu lakukan sesuatu. Dan juga Rusia pernah memberi amaran kepada NATO, jika anda menyerang Iran, kami akan menenggelamkan kapal-kapal perang kamu. Jadi sekarang NATO pun memberi tentangan mereka di Black Sea. Mereka menenggelam kapal laut Rusia untuk memberi tentangan, kerana mereka pun takut juga kapal perang mereka yang banyak di Mediterranean Sea boleh dijangkau oleh Rusia. Sebab itulah mereka menenggelamkan kapal perang Rusia. Kita belum tahu lagi jawapan Rusia, tapi Rusia pasti akan membalas balik apa yang NATO lakukan. Kita tak tahulah. Memang perang ni makin parah. Stand by teman-teman. Ini kata-kata Lloyd Austin, Ketua Pentagon, first speech selepas baru sihat dari pembedahan baru-baru ini. Yang seperti saya katakan tadi, mereka akan menyerang kepentingan Iran di Iraq dan Syria. Jangan salah tembak dekat Syria kerana Rusia punya askar pun ada di sana. Jangan salah tembak di Syria. Makin perang ni makin bertambah terus teman-teman. Makin panas dunia. Stand by teman-teman. Stand by. Saya pun bukan pakai ekonomi. Saya pun tak tahu, ini orang Petronas je tahu kan di mana minyak mereka dapat apa semua. Kita pun tak tahu. Kalau ada yang ada pengalaman tentang ekonomi Malaysia, bolehlah komen di komen kita lah. Adakah ini akan impact kepada Malaysia ke tidak ke? Tolong komen jangan lupa komen. Saya pun makin risau ni. Assalamualaikum. Selamat bercuti. Hati-hati di jalan raya. Hoorah everybody.